Alam mami ngelama. Irga jom nyawa ijen aliga. Kumi dahu, kuma sade lila ni de. Tak kuma sade antong jom ni de jom emi suri dua. Jom huye, soji, fok ne, selong se. Ajai de nila ni ujom nyawa ijen mare. Tak jen video lir kuma ro, jom foto show de ma. Tak ne jen jai dua taro si de bono. Tak me tak bibi sumo jom, ma pati de dua jom lu, di video lina du jom nyawa ijen mare. Dali aro, di poma antong jom ni de jom emi suri aro ta, di bida bano. แล้วก็ย่านเนี่ยไม่สุดยอดดีพี่ตาบ้างแต่คุณดาวคุณมาสาดเนี่ยลีลานี่เด้อแต่ต้องอยู่ในใจไม่สุดยอดกูดีวิโรจน์จะมีอะไรเช่นเช่นไปเนี่ยแต่ซอจีฟองเนี่ยจังว่าแต่สลงเส้นใจเด่นลีลานี่แบบพี่ไปเนาะแต่ไปเที่ยวมาไปใจใหญ่ดีดูว่าไหมเนาะแต่จังว่าจะรอดีนกฟ้าเที่ยวมาไปจังใจป่าไหมโอเคไอ้เด้อจังว่าดีนกฟ้าอยู่บูยาดอกกาเบมาไหมพี่พี่บ่เนาะจังว่าดีจังว่าเราวินโดดามเนาะแต่วินโดดามเนี่ยวินโดดเอเล่ใช่ป่ะเน
โอเคดีมาบ่เนาะนอกฝาโอเคดีเนี่ยมาจองว่าบ่ฮู้จองว่าดี desktop บ่มา right click နေပြီးတော့ဒီမှာ new อ่ะနေပြီးတော့มาဒီမှာ test document လည်းတွားပြီးတော့ယူလိုက်လို့ရပါတယ်ဒီညလေးမှာကိုယ်ကြိုက်နှစ်သက်တဲ့နာမည်လေးပေးလိုက်ပါเนาะဒါမပေးခြင်းဘူးဆိုရင်လည်းပြဿနာမရှိပါဘူးပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်လည်းဒီလိုဆက်လက်လေးပေးပြီးတော့ကိုယ်ကြိုက်နှစ်သက်တဲ့နာမည်လေးကိုပေးလိုက်ပါเนาะဒါအတူတူပါပဲเนาะခုနကဒီ notepad ထဲမှာလည်းကျောင်းကအတူတူပဲကျောင်းစာရိုက်တာပါเนาะဒီထဲမှာအောင်လည်းကျောင်းက table လေးခောက်ပြီးဖွင့်မယ်ဆိုရင်လည်းအတူတူပါပဲโอเคအဲ့တော့ကျောင်းကဒါဇော်ကြီးဖောက်ရိုက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာ format ထဲကိုသွားပြီးတော့ font ထဲကိုဝင်နိုင်မယ်ဖောက်ထဲဝင်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒါရွေးပြီးသားရှိရပါတော့ဒီအောက်ဆုံးမှာပါเนาะကဲပြီးဒါမရွေးရသေးဘူးဆိုရင်တော့အောက်ဆုံးကိုကျွန်တော်ကဆွဲချပြီးတော့ဒီမှာဇော်ကြီးဆိုတာရွေးပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒါကိုကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ site ကိုရွေးလိုက်ပါเนาะကိုကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ site နဲ့ကျွန်တော်ရိုက်လို့ရပါတယ် okay ပြီးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ okay ပြီးလိုက်မယ်ဇော်ကြီးရိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ၄ယောက်လေးကျွန်တော်ယူထားတယ်ပုံလေးပါเนาะ okay ပထမအဆုံးကျွန်တော်ရိုက်မှာဒါโอเคမန္တလေးဆိုတဲ့ကောင်ကြီးရိုက်ကြည့်မယ်เนาะကျောင်းကဒီမှာအောက်ကစလုံးစိတ်မယ်ဆိုရင်ဇော်ကြီးမှာကြတော့ဒီကီးလေးပေါ့เนาะတက်ကီးရဲ့အထက်ကကီးလေးပါเนาะကျောင်းဒီကကြာသူကအပေါ်မှာအပြည့်မပါဘူးကျောင်းဒီ ESC ကီးရဲ့အောက်မှာပေါ့เนาะအောက်ခြေကကီးလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီကီးလေးနဲ့ကျောင်းကစလုံးစင်ပေးရပါတယ်โอเคအဲ့တော့ပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ကျောင်းဒီမှာဒါမန္တလေးဆိုတဲ့ကောင်ကြီးကိုရိုက်ကြည့်မယ်เนาะမဟုတ်ရိုက်ဖို့ရတော့ကပြန်มาလဲ sorry ကျောင်းအာမှာပေါ့เนาะမဟုတ်ရိုက်မယ်ဆိုရင်အာမှာပေါ့နော်ဒါအသီးသီးသားပေါ့နော်โอเคအဲ့တော့ကျောင်းဒီမှာနားငယ်ပေါ့နော်နားငယ်ဦးကျောင်းကဒီအမီးလေးပါတဲ့ဟာလေးလိုချင်တယ်ဆိုတော့ရိုးရိုးပဲကျောင်းကရိုက်လိုက်လို့ရပါတယ်နော်ဒါဆိုရင်နားငယ်အပေါ်ကကျောင်းအမီးလေးမပါတဲ့ကောင်းလေးကိုလိုချင်တယ်ဆိုရင်တော့ရှစ်နဲ့တွဲပြီးတော့ကျောင်းကနှိပ်ပေးရပါတယ်နော်ရှစ်နဲ့တွဲပြီးတော့နှိပ်လိုက်မယ်ရှစ်နဲ့တွဲပြီးနှိပ်လိုက်ရပြီโอเคဒီအောက်မှာသူကကျောင်းဒီတာဝန်မှုလေးကိုကျောင်းကဆင့်နေတယ်ရိုးရိုးနှိပ်မယ်ဆိုရင်တော့တာဝန်မှုပဲထွက်လိမ့်မယ်ကျောင်းကဒါဆင့်မယ်နော်သူ့ကိုရှင်းနဲ့တွေ့နေမှာဆိုရင်လည်းဘာထွက်မလဲ။ရပင်းဝါဆွဲဟာထိုးပဲသူထွက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်နော်။ဆင့်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မျိုးကျွန်တော်ဒီ key လေးနဲ့ဒီ w နဲ့ကျွန်တော်တွဲပြီးတော့နှိပ်ပြလိုက်မယ်နော်။နှိပ်ကြည့်လိုက်မယ်။ okay ဒါဆိုရင်ပေါ်သွားပြီနော်။တဝေထိုးရဲ့လေးဆိုတာထည့်လိုက်ရုံပါပဲ။နော်။ဒါဆိုရင်မန္တလေးရသွားပြီ။ okay နောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်ပြဿနာဆိုတာရေးကြည့်မယ်နော်။ပြဿနာရေးကြည့်မယ်ဒီမှာ okay ဒီရရစ်လေးရကြတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပတောက်တွေမှာထည့်တဲ့ရရစ်လေးရကြတော့ဒီမှာဆိုရင်တော့သူအကွေးလေးမပါဘူးဒီမှာဆိုရင်အကွေးလေးပါပြီပေါ့နော်အကွေးလေးနဲ့အသုံးပြုမယ်ဆိုရင်တော့ဒီဂျေပုံမှန်လေးကိုကျွန်တော်ရိုက်လိုက်မယ်နော်ဂျေကိုရိုက်လိုက်ရင်အကွေးလေးပါလိမ့်မယ် y နဲ့ပေါ့နော်ဒါပြဿနာဒီမှာဆိုရင်တော့သူကပုံမှန်အဖြစ်ဆိုအပေါ်ကဆိုရင်တော့သူကရိုးရိုးရိုက်မယ်ဆိုရင်တော့တပေါ့နော်ရိုးရိုးတထွက်လိမ့်မယ်ရှစ်နဲ့တွဲနှိမ့်မယ်ဆိုရင်တော့ဥဆိုတဲ့ကောင်လေးကိုသူကထွက်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျောင်းကตาကြီးอยู่ခြင်းเนี่ยตั้วจอมมนุษย์บาโอย้ายมาเลยสรอกดีกี้ลีเนี่ยตั้วပြီးတော့ย้ายไปได้มั้ยเนาะดีกี้ลีเนี่ยจองว่าตั้วပြီးย้ายไปบามั้ยเนาะโอเคไอ้တော့ตู้โอเนี่ยตั้วได้เลยมั้ยปรารถนาเนาะถ้าဆိုရင်ย้ายต่อไปเนาะถ้าဆိုရင်ย้ายโอเคดีกี้ลีอยู่တော့ถ้าติมาบาเนาะจองดีตักกี้เนี่ยอัฐนาลีมาดี ESC กี้เนี่ยออนนาลีมาရှိနေတယ်กี้ลีบาเนาะดีกี้ลีเนี่ยจองตั้วပြီးနှိပ်ပြီးရပါတယ်โอเคแล้วนอกจากตะคูก็จ้ะรอจองนี่มาบาย้ายมาเลยสรอกด่าปะทั้นโหย้ายจริงมั้ยเนาะปะทั้นส่วนป้าดอกก็จองเยย้ายเลยมั้ยวายมาป้าดอกสิเนาะปะทั้นจองนี่ท้าวนไปอ่ะจ้ะรอดีออกมาส่วนดีออกมาตัวท้าวนไปเลยตะคูสิเด
Dima dua tahu meli di kushi no, cici ba. Dima tahu meli di kushi ba no, ini dua hari tahu meli di kushi de. Dua jaro kuili pare no, dua jari ma san kuili pare. Dima jah yo yo ma bau ba no. Di tahu meli u yai cene so no dua boa kong jaro tasen du pi pare. Sini dua ni ma dua tahu me bo ma pi pare no. Okay, yang wah batang u yai ma pi de dua jamu di tahu meli u yume. Eri dua jamu. Tu jom wah yoyo yai meso iu we tua mama, sini dua biyo yai me tau me, no? Okay, ilu we yai lai me, dasu batang suwe kau ni u jado babi, no? Dasu batang mono, nanti dekah jah jom di manda bo, no? Manda ku yai jime, manda ka jom wah ubama, balai suwe jom ni ma bo, no? Ma u yai lai me, ma, manda suwe jom wah di mana dua thara, abuah naji awma, di dahing kau ni ne, pada ne jom manda da bo, no? Okay, adi do, tu nampak ni kau cakap yo yo we, sih ni we tuan ni lah yang we, no, dah soi mandat tu ah, jalan awal ini, no, mandat, no, cakap sih ni we tuan ni lah yang we, no, sih ni di nampak ni lini ni tuan bi ni lah yang mah we, dah soi jalan awi, nampak ni kau tu ah, sih kau mana ni mana yo yo ni mana tu ah, nampak ni kau bawa mah siapa le, no, dah jauh mula sih ni tuan ni biar mah le, dah jauh mandat pun, no, bau dah uyi aje, no, bau dah uyi aje soi nadi mah, sih ni ini ni uyi aje soi cakap Pala cai bom eh, tiapo no, bauda. Di mana soin dua, darui juzen eh soin, di mana no, darui di entire di baga kau ni no, darui. Yo yo jangan so darui, sini dua yang jadi mana soin, dau cai ku bawa le. Dah jom lo, cawwa darui awak mah dau cai sini ni dua jom lo. Di kau ni terlalu ni cawwa jaya meja mau, tu jom ni mah jadi mana, dah soin dua, darui terlalu mah dua sema piba le, no, dau cai ku tu cawwa sini nama, di mana soin dua awak. Selalu mana, nalau sih deh, no. Aku selalu macam, nalau sih deh. Nah, bodoh macam tu, taruh sih me. Sih ni tuan ni dah macam, aku selalu macam, dah cai sih me. Hu, aku selalu macam, jom dikini tuan ni dia selalu macam, oh, taruh le sih deh, dah cai le sih deh. Dikini ni permau tu jom aku tuan bini, terlalu ni ni sih me soin. Taruh ni bersih mah, pi barai, no. Taruh ni sih me soin, terlalu ni me. Dah cai ni sih ni tuan jom lo, jom aku dikini ni sih ni oh, pi tapi lo. Tu jom wan nebi amat je barai, dah madu a, dah cai ni sembi amat je barai, dah mian mian nebi amat no, jom wa, di kado doli bo no, mian mian ini nebi amen, okay, tiki liu pi biro cikup pi dah ane, tu dah mian nebi lah no, jom nebi me, dah soin, bau dah soa, jauh dah ni, di rumah mahal soin, di rumah mahal tu jom wa, di bawa tiki liu nebi dah ane, cikup pi dah biro ma, tu awi mah nebi macam no, mian raw no, tu sembi mahal, dah jom lo jom wa. Yang mana nak beli ni, no? Sini tu abis jauh ni lah, me. Dah soin bau dah soal kau ni, bolehlah balik, no? Di luar jauh, tu aja lo baca ni so. Aw mah tu a, sini tu ni dah terlom bah ni, abah mah terlom bah no, abah mah tarik bah ni, abah mah tarik, sini tu ni dah dah cai, dah cai di dah cai kau mah jauh a, di kiri di kuda ni jauh a seme so, tu a dah cai ber, tarik ber seme mah bah no, baca ni so tu a. Daru ya abah mampir ni dahau, dah jauh mana tuah, di awal macam wah seni ni kajar orang, di kiri ni seni itu ni belajar tu, orang seni mah, awak dahau cak seni mampir bahaya, no, di luar ni bahaya, jauh di awak selalu ni di jijin ni soye, di luar ni bahaya jauh jijin belajar bahaya, di mana soye tuah, jaya soye, bagong mana jauh wah jaya ga si bahaya, no, bagong mana jaya si deh, tuah jauh abah aku ini mah bau bono, di em macam orang jauh wah aku ini bahaya, dah soye no. Jalu ya bayu no, jiwo no, dilum yo jongwa, jalu ya le. Dia jalan dua abah mak kui mak bawa no, di masa ni le dua jauh, jaya le soin le dua di patau di le dua le, jaya le soin le di mawa, di en le jaya masa no dua abah mak kui le mak bawa no, jima di jima jaya masa no dua kui le bawa no, dilum yo jaya biar bawa di mawa no, okay, esok. Yang di video ni mana, yang di laut bawah, dan kemudahu kemasa dan lila ni ni, dah cawan mesuji le, simpan le melu jom jom le mana, dah cawan video ni ni kah, kemasa dan lila ni ni cawan mesuji le, cawan mesuji dua, dah down dan yang lain mana, tahu kupi le melu le jom jom le mana, dah tahu kupi lo cajen dah desu no, video ni orang ni macam ni ni, ni yang subscribe ni kong long ni mana yang diusui no, dah terus dia, ni tak begi bujono, langsung dia dekna. Salah video le, cawaya video ni tu, abis jawab, unu,
ောင်းဆိုရင်လည်းကျွန်တော်မိတ်ဆွေတွေအားလုံးကိုတယောက်ချင်းစီကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အားလုံးအားလုံးပဲကိုစိတ်နှပြကျန်းမာကြပါစေခင်ဗျာ